ນະໂມຕັດສະພິກະເວຕາອະຣະຫະຕາສັມມາສັມພຸດທະສະທູປະມົງຄົມຂ້ອຍປະກະນຳຈາສົມເລືອກກໍາບັງກອງອັນຈະລີກຸມນະນະມະສະການຈົ່ງປູ່ປະພິຊຸມໃບໃນປະໄຕຣອດຄືປຸດທະຣອດ 1 ກະນາກົນຈາກລົງຈາກກຸກກຸກພະອົງຈຳລານພໍຈຸມພຸຍຍົມພຸດບໍສັດສາທຸສັບພະພະໄຊບານກຸກຈືນໂຈຮູມສັນດັບພະສະທໍານີມລຽກະກະຣິນີ້ນະຍົມພໍສັດພະທໍມັນແວງເດອໍນະໃຫ້ໂດຍຈຸມສົ່ວສູລປະກາຍພ້ອມເດນະໃຫ້ຕ້ອງຕາມປັດຕຶກຖືນິມົນຕໍມົນປັນດັນດໍມາສາລະກແຣໃບໄວ້ຫຼືຍັງຊັບ ប្រហែលជាយ៉ាងច្រើនមកម៉ោងអីចប់ណាអាត្មា5ទៅ10នាទីទៅព្រះអង្គខាងកើតមកភ័យនាទីឬកន្លះម៉ោងទៅណាព្រះអង្គកដាលលោកគ្រូណាមកភ័យនាទីអីដែរទៅវាជាមកម៉ោងអីទេអូចឹងត្រង់គង់ទៅណាពុទ្ធប្រុសទៅវិញវាយកគេចាក់សោរបាក់ហៅក្មេងមកចាក់យកកលុបពីពីមកពើមកចាក់រាល់ថ្ងៃវាចង់ខ្ជិលចាក់ខ្ញុំអត់ប្រាក់ខែឲ្យគ្នាផងហើយហៅគ្នាដាស់រាល់ថ្ងៃ จังจองเตอร์ตอนเตอร์บานสำหรับปีปลุกติดพองผู้ใส่นั่งปรึกมุ้ยละเงียบใบดอกบูนกันเลยเนาะจังซ่อมกำลังติดนั่งให้สลับปองกาซ่อมในกาลูกรูมจ้ะในจับปีข้างดาวท่าธรรมะก็เตะตั้งปีจัดปีว่าอายุตั้งมาไปเชียงอ่ะธรรมะเลิกได้แต่สาธุรอบานมาไปเชียงแม่น้อยโยมสาธุรอบานสาธุอันมุดอันนี้นั่งนั่งนั่ง นะบานมาไพเชียงเนาะพวกอาจารย์โยมบานลูกครูปะทาอายุเอาสบายจัดนะเตะตั้งปีมนเกยขนมจำนำโลกกรอยกรอยได้ละใบละใบนะเตะตั้งปีเก่าเชียงมาปัจจุบันไอ้นะมีแต่ครูเลยโดยมาไปเจาะกลางดาวจังปัจจุบันสอบตรวจไปใส่คืออะไรจะตรวจนะเอาไปเจาะเงียบโยมปวดบ่อสัตว์โจเรื่องยิงเนี่ย ปองครูยิมเจ้าปองเอาไปเจ้าอัมพีเรื่องนะกุศลกรรมบัตรดอกไอ้ปองเองพอละมาสู่เต้าบานปุ๊บเพี้ยสามมวยปองครูอยู่หายตัดเต้ไปใส่ลุงเงี้ยนั่งโลกไปเจ้าถ้าปอยยังเกิดยาวถกดอกโอ้ยด่าธรรมะนี่คอมคุยกอดปอยยังเกิดยาวถกดอกแล้วลูกครูมาสู้กุศลกรรมบัตรดอกตุยคนนี้นั่งอัดไอ้เต้เอาไปเจ้าเรื่องกุศลกรรมบัตรดอก เผาได้สัตว์โลกประเพฤติหายนอมเอาการกุศลกุศลนั้นคือตีตังได้นอมเอาจำราบนกุศลคือสกดายละอบัดนั้นปฏิเตนั้นคือเผาเผาได้สัตว์โลกต่างอ้อประพฤติละอ้อปฏิบัติละอ้อปฏิบัติละอ้อด้อยกายสัจจรัตวิจัยสัจจรัตมโนสัจจรัตนามันในใจกายกรรมวิจัยกรรมมโนกรรมเด้ ในใจไปเรื่องกายอย่าใส่จรัสวิจัยใส่จรัสมโนใส่จรัสนาตากุศลกรรมบัตรต่างดอกนั่งเมียนไอคลากายอย่าใส่จรัสกายนั่งเมียนไอคลาได้นอนมาการกุศลวิจัยนั่งเมียนไอคลาได้หาวทวิจัยจะให้นอนมาการกุศลมโนนั่งเมียนมโนยังไม่จัดยังไม่ได้จัดจะบ่นจัดจิตกุศลจัดจิตแมงกุลใส่สู่ใส่นั่งเมียนไอคลา กายกรรมเมียนใบใจกรรมบุญมโนกรรมใบนี่จองวิญญาณ รีไอ
cai và sạch chật đất cầm miền bay với chay sạch chật đất miền bốn mà nô sạch chật đất cầm miền bay được kia nó vừa còn là phải xịt kia tới mũi là o mũi ở cọ à lấy dương sạp ở lọ tới vô là thả cọ nó miền ấy kha thở viên lên ấy kha là cai và sạch chật đất miền ấy chỗ nông ăn sẽ khá bắt tặng bay thằng đá bằng nhiệt nhôm xong rồi ngay nữa là ạ tình ní và ná ạ tình ní cà mì à bay nâng chỗ trắng cai và sạch chở đất nè bà na cai ni bởi chọn ở cai nó gọi là o tư chỉ cai và sạch chở đất cai nâng công lui công chọn công cặp công sầm lấp cai và sạch chở đất hơi công biệt biến công sầm lấp công bắt ở dụ chỉ vật nẹt đất tí nó công lui công chọn công plan công vay công toát công thẹ miệt đà bậy đà lục nẹt miền cô nẹt trùng sần nâng cai tì mối cai và sạch chở đất tìm mùi on tìm mùi nè tìm pí ạ tình ni nè tìm mùi nó cay pa ná công sầm lạp sạch quê nhau tìm pí ạ tình ni công lui cà mế mình phải bật khóc bầy say phải bồn con nẹt đợt tì cà nai dương vi cha nơi sẽ khá bật tận bay nít và chỗ nóng cay và sạch chở đất nè cay và sạch chở đất pa ná hàm sầm lạp sạch bệnh sầm a sầm put của ông trung trạch của các sầm đây dương trong ban sẽ đầy sọc đầm bay khôn dương đầm bay phật phải do sầm công cứu xa bao dương dương tập biết biên là dụng chỉ vật bao nẹt đời tây đổi sọc ngày nên nhiều mơ cho đầm bay phải do khôn đầm bay phải do sầm công cứu xa khôn tổ bay chỉ nẹt đời tây tập nẹt tập sẽ bao giang mấy có ọt kịch đài nè chẳng kìm ao rồi chẳng thì ôi thưa cài ni ôi là o nó không bằng bát ở dụ chỉ vật bằng nẹt đất tì bệ sa ma sam put bằng pro priem lực đường năng bằng mặt là bầu chia dành là do bộ pe tầng lai bộ pe cái đây cô cái đây do một bầu chia không mà chăn pram rồi các bạn ngày mỗi bệ sa ma sam put bằng niệm môn tứ đời xa là cả sẽ có từ khi chập cô bay do từ là hơi hay luôn miên từ cô đó thì chậm chỉ vật bỏ ọt cô đứng tới đang bàn ấy chỉ tìm đó là những chứng tư tam tư tam bệ sa ma sam put đang tư đồ nẹt na thế bồ bồ đề chia chân a nhà a nữ nhà ao prim ta ấy đang tập đang nẹt na tiếp miễn tập đang bệ sa ma sam put phong tự tu prom chui phong niệm môn tập đó cái đánh chân tiếp cái ao công tiếp được khó thật nặng cái dây chân phong chlon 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 phần ma lơ tề rương sầm khăn đại phong niệm dây chỉ mùi prim ao prim nhẹ rồi lập phong su tâm niệm prim ta priem giọt sạch từng ni một sầm lấp đầm bay bầu chi priem ai bị chẹt bàn tới tầm mu là hai ấy để priem giọt sạch từng ni một sầm lấp đầm bay bầu chi pre priem chay mà mắt để khay thá đầm bay bị chun sạch từng ni từ căn thàn sù ao sạch từng năng ruồi phật chạ tóc chạp bàn từ căn thàn sù pre sama samput và ông su tiệt mình hiểu priem priem miên con miên bổn bổn thế priem thầm miên bảo chẳng bỏ priem miền con phẩm an nè con pi nè pro mùi sậy mùi phong su tiết priem sả lạnh con thế sả lạnh phong bỏ priem sả lạnh priem cua tay phải chun con priem nâng tàu môn sạt nâng phải bỏ sạt nâng priem mình chỉ sả lạnh sao nâng con thế nè chẳng cua nằm con priem từng pi nè từng pro từng sậy nâng từ than su môn sạt từng on nâng bỏ priem sả lạnh có lần dây pan nâng nhẹ rồi lắc lư ta nó luôn nhom con nhom và con nhom mình hiền lẹ bằng chỉ vật đầm bay từ than xù phong hay nhom al co cái đầm bay ở kia từ than xù nữa và dừng cận mơ nhẹ là lắc men sầm a tật thấy vô khơi tàu màn dây tịt tịt này chấm nói nè pa na thì pa ni mình thom mà đa thì hay nhẹ cái chết ni mình thom mà đa thì đường pa na thì pa với mà chỉ mò tam lâu à cái lại lâu cái tâm thôi tham ấy năng phong nè hộp nên men hộp thấm tật tây thấm mà ấy thom mà đa tới nhau lên đo cái rô ấy nó đã có cha đã chiên pin pin này cái trẻ đã lộ và hộp tăng cái rô tiết nè cái trẻ là hay bập bô với đau ăn đây nên chẳng bô hộp tăng bô tiết à tham ăn nè tật cao nó được comment bên cái hộp bô tề là phải dương nên hộp tăng bô tiết là bằng cái miền là hay ăn cái đi chẳng ban là tham tăng bị đau mất mà căn cô ca mình sâu châu chặt tê sạch là mình chăn tê là lục tra thì nhiệt nhôm bậc kinh tấu cầm oi ạ sự thế trên lục tịch tịch tần phần và than nơi cả lấy chỉ tụng lót cứ là chăn tập lại tê là lục vừa tập lại
ណាស់ស្រកបលែណាស់ត្រឡប់បលែអីចឹងនេះនោះច្លុកណេះនោះណេះនោះទឹកត្រីទឹកស៊ីអុយចេះទៅហើយអង្កែបនេះញោមពិចារណាមួយចុះនិយាយម៉ាត់ទៀតបាណាអង្កែបនេះយើងពិចារណាតើអត់មានខុសអីពីមនុស្សយើងទេញោមខុសតែទម្រង់មុខបន្តិចទេប៉ិនបើផ្លូវដៃជើងអីមៀមយ៉ាប់ពីដូចមនុស្សបេះដាច់ ธรรมะมันได้สําหรับเด้ผู้នៅวัดตั้งแต่ក្មេងลูกครูลูกเอาយកទៅនៅតាំងពីអាយុ6ឆ្នាំអញ្ចឹងបាយវត្តរហូតអត់ដែលស្គាល់សំឡាប់សាបបានមួយទេប៉ិនតែពេលដែលយើងអាល់កោសាប់ញោមមានពិចារណាអាល់កោដូចជាកែបនេះយើងអាត្មាមិនដែលអាល់កោទេប៉ិនមកវិភាគឃើញអញ្ចឹងពេលណាយើងលើកកវិតដាក់ដល់កោវាដៃវាទាំងពីរនឹងវាធ្វើមិនខ្មិចហ៎យាយនោះនោះដូចយាយថានោះលើកដៃផ្គុំគ្នាទាំងពីរនោះញោមណាវាចង់មានន័យថាសព្វយើងវាខ្លាច អាយុជីវិតរបស់វាម្រាមដៃដប់លើកផ្គុំគ្នាប៉ិនយើងមានចិត្តដល់នឹងឯណាគ្នាមិនចេះនិយាយបើគ្នាចេះនិយាយគ្នានិយាយណាដាក់កវិតអាល់កោប្រឹកណាអត់បានគិតពិចារណាអាល់កោឲ្យអាដៃនឹងអត់ទាន់បែកឃ្លាតចេញពីគ្នាទៀតពេលខ្លះឃើញបើនៅប្អោកជាប់គ្នានឹងដាច់កោឲ្យនេះយើងអត់បានពិចារណាអត់មានមេត្តាចិត្តណាលះសង្ឃហៈនេះទៅបានបើតោះតែមានករណាមានមេត្តាមានសង្ឃហៈ ក៏ញោមចាំណាមនុស្សក្តីណាសត្វក្តីដែលលើកដៃកាប់សម្លាប់សត្វកាប់សម្លាប់មនុស្សគ្នាឯងមកពីខ្វះករណាមេត្តានិងខ្វះសង្ឃហៈធម៌ណាមិនមានសេចក្តីសង្គ្រោះមិនមានការតូទុនមិនមានសេចក្តីអាណិតណាចំពោះមនុស្សសត្វទូទៅណាម្លោះហើយលើកសត្វលើកដៃកាប់សម្លាប់បានណាតែបើយើងយកធម៌មេត្តាករណាសង្ឃហៈសង្គ្រោះសណ្ដោះណាអត់លើកដៃកាប់កើតទេ ຈັ່ງກາຍສັດຈະຣັດທີ1ປານາບໍ່ແຫຼະປານາຈັ່ງບານສະອາດທີ1ຫັ້ນບໍ່ກົມສຳລັບບໍາບັດອາຍຸຊີວິດຂອງគេຕອນນີ້ຍົກອີອັດឆ្លើយສອດຍົກຫຼາຍມັດນະໃຫ້ໂຕຂອງປານານີ້ນະບໍ່ຍົກສຳລັບគេລະນີ້ເຕືອອະນາຄົດຕິດສະຫຼັບໂດຍກຳມະຄະຍິນມະລະນະສະຫຼັບໄດ້ສາກຳນັ້ນບໍ່ກັບປະດາຍນະໃຫ້ອາຍຸນັ້ນອັດແວງເດອັດຈໍາລານເດ ម៉េចញោមស្រោចទឹកមួយ២០ចម្រើនបញ្ជូនដប់២០សាទៀតក៏មិនចម្រើនអាយុដែរណាបើយើងខ្វះអង្គសិក្ខាបទទី1ខ្វះបាណានេះនេះយើងដាច់បាណានេះហើយចម្រើនបញ្ជូនប្រមាណ100សាក៏អាយុអត់វែងដែរណាអាយុអត់វែងណាហើយត្រូវស្លាប់ដោយសារកម្មកិយេនមរណៈកម្មនឹងមកកាប់ផ្ដាច់មិនស្លាប់ដោយអាយុកិយេនមរណៈអស់អាយុឬក៏បញ្ញកិយេនមរណៈទេស្លាប់ដោយសារកម្មកិយេនមរណៈអត់ដែលស្រួលទេញោមក៏ចំណាំចុះ ណាជីជីម៉ូតូតាមផ្លូវម៉ូតូកាន់ស្លាប់ឡានកាន់ស្លាប់អានឹងហើយកម្មគយានមរណៈដើរដើរគេកាប់ស្លាប់គេបាញ់ស្លាប់អានឹងហើយកម្មគយានមរណៈឡើងថ្នោតធ្លាក់ចុងថ្នោតអានឹងហើយកម្មគយានមរណៈចុះទឹកលងទឹកអានឹងហើយកម្មគយានមរណៈតោះណាប៉ិនបើអត់ដេកដេកទៅផ្លឹងអានឹងអាយុគយានមរណៈឬបញ្ញគយានមរណៈតោះស្រួលចង់ទៅស្រួលអីទៅពិបាកញោមទៅស្រួលណាបើចង់ទៅស្រួលលះសិក្ខាបទទី1នេះ ប៉ាណាកំបៀតបៀនកំសម្លាប់បំបត្តិអាយុជីវិតរបស់គេណាកាលណាបំបត្តិអាយុជីវិតរបស់គេទៅមិនស្រួលទេដោយអាត្មាបច្ចៈអញ្ចឹងណាទៅដោយសារកម្មនឹងមកកាត់ផ្ដាច់អត់ស្រួលទេណាអត់ស្រួលទេណាកម្មនឹងលោកចៃជា២ទៀតណាជួនកាលអតីតកម្មឲ្យបច្ចុប្បន្នកម្មជួនកាលបច្ចុប្បន្នឲ្យបច្ចុប្បន្នមានន័យថាម៉េចពីមុនមកយើងអត់បានសាងកម្មនឹងមែនយើងអត់សម្លាប់គេមែនប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះខ្លួនយើងបដិបត្តិមិនល្អ គេមកសាងកម្មបច្ចុប្បន្នជាមួយយើងវិញណាជួនកាលយើងសាងកម្មបច្ចុប្បន្នល្អហើយប៉ុន្តែអតីតកឲ្យផលបច្ចុប្បន្នមកវិញអានឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានញាតញោមខ្លះគាត់បន្ទោសតែយាយនឹងធ្វើល្អរហូតកាន់ស្រាក់ទៅវត្តត្រកត្រកលហូតហេតុអីបានជាមានអ្នកមកបៀតបៀនសក់សក់សក់មានមួយអ្នកមកកាប់សម្លាប់គាត់គាត់មិនដែលឆ្លុះតតែងខ្វៃគំនិតជេរបញ្ចោទទៀតថ្មិចអ្នកណាអានឹងគេឲ្យឈ្មោះថាអតីតកម្មឲ្យបច្ចុប្បន្នកម្
cặp sầm lạp tới ba chục bàn và cắm oi ba chục bàn cầm nè ở chạm mà nà cột nè chân nè hay công vật tô tật thôi bòn này bòn bầm toàn oi phal nè mình bạt thì nè châu đương dương đi nè cai giờ ca cai giờ sạch giờ ra tìm mối leo pa nà ông sạch hàm bọt tìm mùi nè hàm sầm lạp bầm bạt ở dụ chỉ vật bỏ kế cài nó xa ra mốt ta cai giờ sạch giờ ra tìm mùi ông tìm mùi tìm pí cầm lui cầm chọc plan cặp kênh của anh nẹt là tì nè sama chi vô sama cầm on tàu ca nghe trâu ca chỉ chăm chỉ vật trâu mà mơ chi vừa phiệp bằng nhiệt nhôm sọc ngày tục bay chỉ chi vừa phiệp dương cro quần này
Phần tay dương rốt nâu sọc nhau. Ở đây chết khoai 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 nông chết thì tục bây chỉ dương cro thì dương rốt nâu sọc. Mẹ nế dương sọc. Ở đây chết khoai khoai làm phụ tục đôi mà thu lọc lược rương. Cả đào phê cả đào sọc nhân nế. Cả đào sọc về xì là bọc chăng anh mến. Phần này đây ọt sổ là xì ọt chăng anh ọt sổ lề. Vì phố lùi bọc kê mà xì. Lùi bọc mà chạm mà xì. Cro là lưu xâm đắp chứa khoai phê nhỏ. Tại cả đau bây giờ ta là bọn nẹ ta lại châu chung ấy khăn ông bây giờ mà xì tốt bây giờ là bọn năng về tụ quân lập hiếp vì mình chẳng anh bọn này hốt đời chẳng anh nè dạng ná priếp thiếp thả nhôm rồi nâu sọc ngay nhôm cro tại cro đôi xả mà tật thể cro đôi xả mà chi vô xả mà cả mòn tao dường rồi nâu sọc tốt bây giờ hốt bọc bằng bằng dường sọc ở đây phải qua làm phô tục rương ấy đây ở đây phải bùi rương ấy ở đây lẹ cầm bằng thì chanh mục là hốt nhé khăn ông sổ cùng. Đào từ nà mò nà ta khao khlay mùi bì nẹ ta dây nó cả đà dục. Đại là miên cử vật và thao đạc tam khluôn. Đào ta khluôn ta tê ớt đại là miên khlạch phây tùi rừng ấy sọ. Mẹ nế. À nắng mau bì dương rô. Đôi xa mà chi vô. Xa mà cầm bọn tàu. Tại nẹ miên sọc thay nhô bì cha nà chọc. Chênh bì tèo ốc khuất khoay. Xoay phong xa đam phong phây khlạch. Rô là bìm nâng ớt đầm lầy tê. Chênh tàu nà nó bảo kì bảo lầy nhó. Tại dây chỉ mà tô tam plâu tam ấy nó thấu trong thật lẹp về lưu bà la ra cho play cái nó chọc ở chia nè xoay phong xa đàm phong phay khai rốt là biếp nâng ọt đầm lầy tê nè miên là biếp nâng ọt bà xa tê xa mơ nâng cả đau sọc về xí để lùi cầm bằng đợi phay phay khlui phay khai nè ọt chăng anh tê nè à ban mau để xa kịp sẵn tọc chi cho anh kê nê chẳng dương thơ mách dương rốt đau xa ma chi vô xa ma cầm bọn tàu trên trăm chỉ vật trâu càng như trâu tục bây chỉ dương cro tại dương sọc bỏ dương sọc cầm lùi cầm chọc cầm plon cầm cặp kê bỏ bàn kê na nhôm ná dây dây nẹp kê chê bỏ chi vừa phiếp dương phần năng xong khăn áo thì dương rốt đời thò sọc à bỏ nắng cai giờ sạch ra tì pí cầm lùi trọt kê cầm cặp kê bỏ bàn chân nền nề kê nè cái giờ sách chỉ ra tiếng bấy công và bật khóc bây xây và phôn khô nẹp đặt tì. Nà, ôi xa mọc mùi nâng mùi. Mùi nâng mùi. Thầm á chạy kết bì cha nà. Nhôm nhôm khlác xa đạp thô. Bò dùl bì cha rà nà. Xong quê tóc xa đạp thốt nông xong khá khlác đây. Bì cha nà tờ cái sách tờ sọc bà xa nha. Mình cú chỉ ti bà thân nà. Mình cú chỉ ti bênh chất xa lanh chọt cho bếp. Tại cha khắc con sạp và thoa dỗ là à cái nâng men chỉ cái men chỉ sạch và cô tu luôn sắp tà sọc và xa nha bọc hơi xoay rồi lùi mân cô chỉ ti vật nát phân và phân đọc buồn nè và phân cầm và sất buồn cho kéo cầm sất đang còn màn tiệt đăng tà cái nâng vô mân lõ phân chọn trơn chiên kê nèm dô thọ này thật tiệt về khá đó nè mẹn cha dương nè thế là mẹn cha nà thế tì ho nè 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 ta là dương sma mùi nè mùi nè công bộ bật khóc bây giây và bộn cô nẹ đợt tây thông mặt à tư nhốm mình tha tên mà nụ tê là bọt để dương xả lành từ miền nẹ tì pi mà lùi mà chọc một lần tư nẹ nụ cao tục là ai là hô đo xâm lập bằng bạc ở dụng chí vật luôn này tiên là nâng dương phì chà nà chọc bờ đường nâng vệt lẹ mà đo luôn dương vánh kỳ thư thường vương nâng đại dương vánh tây dương miền sẽ đầy tục phần là chân ta là dương rốt nâu xa mặt rồi viên khá niên khá niên trong rồi viên khá niên khá niên nếu cai giờ soi chở đất vậy cây cây vẫn đang cho mà tham vậy đập ram thì tí giờ lâu đập còn mùi đập bờ thì tí giờ nhổ mà tiếp cho cai giờ soi chở đất vẫn đang nói nhổ na miền bay cai giờ soi chở đất bay bay mình đang pà ná công sầm lạp sát à thì ní công lui trọc kê nè cà mé công bật bật khóc bầy say nè và vậy nên vậy cai giờ cấm cai giờ soi chở đất cai đang sần sầm nè soi chở đất bật bật lọ đòi cai cái nhôm chết của rốt bẹp sẵn bẹp và xong mình biết biết bằng bắt ở dụ chỉ vật lùi chọc lăng cập kênh và quanh nhạc đợt tây nông hơi cài và sạch trẻ rật và bật lọ đòi cài tam để dạp lâu cài hay bón nóng về cao tam để dạp lâu bay nâng đây là cụ xua nóng bón cao tam để dạp lâu bay nâng à báp có cao tam để dạp lâu bay nâng đây cài và thuyền và chay thuyền mà nô thuyền nóng lâu bay nâng chùm ra ơn tèm bón chùm ra ơn tèm bạp cà na dương cả lạch mà bón cả lạch mà báp cà bạp ai bị chọn bác còn là opposite chỉ môi năng cài sợi chỉ rất mình đang móc bạc cờ đây nè à lão dương dây bị chay sợi chỉ rất vinh nông sao nhôm sẽ khám bọn nhôm tặng ông nè bị chay sợi chỉ rất buồn miệt ai kha nè mụ sa vi bị sơn nát phổ sa vi chả sam phèp và lạc bạc thấy nhé à mọt nấy công tập hô po của họ bao prà nhôm nhôm đẹp ở tây nè dây chặt đầu rốt cuôn kế mọt năng mọt sợi chỉ rất bạc mẹ nhé thế à thằng má chết thực kết đây
tiếng cây tiếng vi cha tiếng chất nít bờ xa bốn cao ớt là hốt bạch nhôm tơ vọt đi sẽ khá bắt sắn lắm đôi khi đây nhôm bạch tơ tha tam lốt của bà còn tại nhôm miên chê tà na vi cha mân bộ phật còn lo nơi sẽ khá bắt nung nút một tà nhôm miên sầu hỏi bạc bạch tơ tha tam lốt đây năng bởi dương dương lá dương còn tại vi cha miên sầu hỏi bạc toàn đấy mèn sầu lắm cao để xa tha tam lốt đấy nè hay còn men bón nó việc cao tại sao màu vọt tầng ông đây vì men và cọt tầng màu vọt sao tầng cao bón tầng ông thế chân ạ bón ní hay nâng bạp ní cổ sao ạ cổ sao ní bạch tầng vọt cậu bà sống khăn khuôn dương của bác bác để bác bác để bác màm lọ vì con đại thà dương ban màu vọt tớ ban sạp ở qua tớ bác bác bị khổ xong lộ tù miên priên và đau hát bột lột đông bạc bóng đồng rong lâu dàng ní dàng nô tớ nhồm vô tớ bác để bác cao phải giàu thật bởi dấu châu quát về nâu thỏa nâng thì bởi dương nâu tia dương bạc địa bạc tức lại dương vùng dô đăng bạc địa bạc phi nà tư ná bàn bởi xong lục bằng hạt bằng riêng tư dô nà phòl bởi dấu này ca mà quát xong sao tha tam lục nâng chồng đầy màu nâng nâng màu đồng bây xa đạp lục lục bởi dô tư dô là sẽ khá bọt mình chê sẽ khá bọt nụ cho ham chê ham cho mình bởi bật chê môi cho phí nhùng dô tức bạc địa bạc tất cả bởi dấu thì bởi dương mình bàn mà xa đạp bởi xong bởi dương ọt dô nên mình đang vui chơi ấy là anh đang chậm anh thắp bị dòi tròn đang đến mệt sao cao để xa sông để xa thà thì nè đời xa cá vui chơi lấy một chơi sách chữ đất sạp bán đó mấy nhá và miền buồn đang công miền mộ xa vì bệ sản nặng của rùa vui chơi xăm phép và làm bạn công để dây của họ nè công để dây nhôm nhôm công để dây chặt đau công để dây bị rồi đi ắt bị dòi thế à bị rồi đi ắt bị dòi nên dây dây trâu chặt à ôi từ chụp kia bỏ tàu bon tàu ca ấy mà đo tăng coi lên tóc vấp ở trên ở đường này dây men men nhau dây bay nẹn coi món dây khỏi nên tàu bọc bị khỏi kia nó ngả nẹt bay nẹn nó kia món nó kia dây đau nó kia nẹt trong thùng nó dây tàu khỏi nên ao thì chia tàu sạp ức kia dây kia hưởng ấy với anh sạp phong nữa hí vậy nhọt đằng ấy phải mình cưa nó phải ạt để phải mình cưa nó trong thùng mà nghe mấy nhà đằng mình một cưa nó khăng họ thì họ đi bây mình cứ nói trong phố mà nghe mấy bây bà con với ảnh nó vừa mau bị phạc xí xây nhi ôn bóng mau bị dục ấy mà đau tiếp bỏ sở văn ưu bà mô mì bà con nó vừa thỏa bán chìa bà cháu bay buôn mắt à bây nó bà đau cái thỏa bán tiên nghe bọc hướng một bay cơ bà nó bay ra cho con khế bà lâm lạc đặt cho tờ bếp vậy anh ọt đắng đi ấy anh ọt đắng sao anh sẽ đắp sao chỉ bắt tháng mà đón tiên mới vậy sao là xa đơm à bị chăm chăm xa xa đơm châu chật này ao thì chị tờ sẽ đắp tiên nè chọn sạp bài lô tê đặt mê cố đi ạ tê đang sạp tham mạch tê sạp bà nè chẳng phải chay xoay chả đất nâng cùng cho chất này dây à bị ớt bởi dâu nè bị chạc đau bị nhung nhung phu phô bao prác nẹ đợt tây nâng cùng cho chất chẳng nè sẽ may prác miên nó cầu lộp sẽ thay mà nẹ cầu tì bì miên buồn nẹ nè ngài con tìm mũi chùm nền khang xí con tìm bí chùm nền khang lối con tìm bấy chùm nền khang nhâm tẹp đây kế con tìm bốn chùm nền khang dây đạo kì chùm nền riêng luôn quan sát là chùm nền nhạc rộng nè nè chùm nền khang dây đạo kế nó chùm mơ tổ dây đạo kì dây ạc rộng vì kì tổ hả mạnh mà mát tiết cho con phụ nè ở dây dây cọt đằng vì tổ ca dây đạo kì cũng ở châu trận dây đạo kì nên dây ta nè dây đạo kì là bay nè tiết đọc tổ mà đông chầm ngay cao chầm sạ ở tia ho từ khơi bay vào pon cái sờ lan kia là ốc lỡ nào bay trên kéo tia bắt một sập kéo vào pon kia này mình yên ai ở đằng đấy nhóm tộc xa phần mấy khơi bay mình yên anh tộc đục ở nào xây là vua sóc à bay vào pon cái sờ lan nếu mình giờ chụp tọt tiền khoai cũng được cái đầu cả hai đó kia đó là nè hay sao mày đá mình nữa à cọ khôi khai lên trắng kim sau vô mà đạo quạt đôi lâu tiền chờ anh vô chầu ven buộc phải đi chia đẹp miền tổ sập bật đi chợ thọ từng đọc nắng nẹt cay mà nung à cọ bịp hạ bảy đôi chị à thì tìm sao mày đám thì chặt tục phải chia đôi à thì tìm nè nẹt miền tổ sập bật đi chợ thọ từng đọc nè nhà cổ rốt ao đầm lầy đôi tiêu và đai cho đôi à thì tìm và phụ à thì tìm nẹt miền rận miền ẩm này nè chẳng do châu vắng niềm ơn cả hấp vào đây ta đây đi cá chặt chay nhá nè công ty mui và cái hàng si đặt tận đây à công ty pi và cái hàng lui đặt tận đây à công ty bay và cái hàng là nhấm tẹt vào đây cái hú ảnh nhâm dây bị xa và lâm lang dây bị prong po mai cái đây nẹt miên của con cái đây nẹt nâu cầm lọ cái đây và lâm lang tập bao này lang ngu tập sạt sọt đọt mai nhà sát mà cho tầm hoang chua cái một tẹt lục sẽ thấy chậm ở cầu lục sẽ thấy chọn cái lưu tẹt ảnh nhâm đặt mà trái bàn bài chua cái này thờ cả cả đuổi chu đọt cái cục này vậy nè bàn nẹt ảnh nhâm nếp bàn thờ mà hai say sa đại năm hai say sa đại niềm ơn cả vào đây tây đi cá cật cái này
ອ້າພະອົງຫາຍເມືອຕໍ່ພະອົງອັນຕອນມີແກ້ມໄຮໄຊພ້ອງນຽງນີ້ຕະບັດຕະໂຕມນຽງອະຍົມມາກິຊູດຄົບຄົນປູສໍາລັບນຽງແມ່ນປານແຕ່ເມືອຕໍ່ນຽງໂດຍຈະມັນຄອກຊກອງອີ່ທົນກໍເດນາຈັ່ງພະອົງອັນຕອນມີແກ້ມໄຮໄຊສາບຄູເລີກນຽງນີ້ຖືຈະແກ້ມໄຮໄຊຂອງພະອົງປະຣິຈີຕະບົງດຳຈອງບ້ານມະນຸດຈັ່ງພະອົງດອນນຽງນັ້ນໄປຫມົກຈອງປະຣິຈີກະໄລເຄີຍນຽງນັ້ນອະຍົມມາຊາດ
dây đau kê nè, bành dây nẹ tặng bầy nâng thế. Mình đăng kì chạp tàu na cao hết nhóm. Chạp ọt cao hết môi nâng vô tàu đại na còn cao trao cả hai kì. Nế à ca nè dây chạp đọc nhung nhung nẹ đợt tây nè xong đây à cọp nè. Ôi kì trao cả hai nè tàu đại na có ọt cao. Niệm ơn khá bà đây mà trai riêng chá kết ta chùm lia. Chênh bị khăn ông quen tàu nâu phùm xế có về nôm là trao cả hai phùm nâng. Nâu khăn ông quen nôm nè dây ông trai nâng ọt trao chương khá nè chlục tọc tên khoai cùng đất khăn ông chùm trai riêng chá nâng. Tàu đại na có trao cả hai kì đồn cao. Kết cú khá nè mùi nó kết ọt chênh nhông. Mình trai kết ọt chênh. Ti bầm phót kê xâm rạch sẽ kết đây ta cú ta bà hai chỉ vật chào bà ông. Nè tôi phải thương ngôn đọc bà năng nà nhông. Bà hai chỉ vật chào nó ban được phót chừng ngày ấy. Bà ta nâu rốt non ta chừng ngày ấy. Do ta bà hai chỉ vật chào. Đó là bà hai chỉ vật chào sắp xa mây đám kì chào chào khăn ông prê rưu chào khăn ông tật sân. Bà đại chào chào khăn ông prê rưu sạp xì rưu bà đại chào khăn ông tật sân chứ đào. Chẳng bầu chiếc à ca cặp cò hay do các bà niềm nó khuôn niềm nó bà đại chào khăn ông tật sân ta à khuôn tao được khuôn tất cả bà tao được các bà tư. Đó là đại ta xe dù tao à bốc phôi xoay rồi lùi xa bay nâng sạch xa xay nâng trây nâng bị chết ta chắc xì ọt tớ sau ta lia các bà. Đại ta xe mà plop lơm mà đó là bông tật nẹ sọc này loạt ta đong tật rồi ngay rồi bật này. Đó là đại ta mà bông tật nẹ sọc ní. Bà lâm lâm màu bông bớt ngay vừa rẹp mà bị cát chàng mà plek plek khơi nhà lia các bà nâng plek plek xa mà nó là bọc miên tầm lấy nẹ sọc nó cặp lúc tọc tên quay cầm đất khí hay là tờ do ta lia các bà lăng tiền. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនិយាយថាមនាលឲ្យសល់ទាំងឡាយមនាលអ្នកទាំងឡាយមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឃើញទេមនុស្សដែលមិនពៀនពាកពិតទៀងត្រង់សច្ចរិតយុត្តិធម៌នេះនាំមកគេក្តៅកាហាយតាំងតែពីរស់អាងាប់ទៅហើយក៏នាំមកគេក្តៅកាហាយណាអញ្ចឹងយើងវាចានៅខ្ញុំណាឲ្យមានវិជ័យសច្ចរិតណាកុំឲ្យមានមុខសាវាតណាបិសណៈព្រោះសវាចាសំភៈបលាបៈលះអាបួននឹងចោលឈ្មោះតែញោមបានវិជ័យសច្ចរិតណាល្អតាមផ្លូវវិជ័យនឹងមួយទៀតត
rèn xa lạy bằng đẹp bịa bật ní mình chết xa lạp thì bộ. Nà tự đo ná tụt bây giờ lâu ní kê mình chưa mình xa lạp bằng đẹp ngay kéo kê nâng dùl nà, nâng hơi để tham mình xa lạp nô. Nà tự đo ná mà bì ná ấy tê vào đá tên mình nô tên tê vào đá kê tam thai ra xa nó kê cổ rốt đầm lầy nà lê áp phì chìa chìa bà tẹ cho nó cùng chong cùng nông cùng cu nạc khiết nạc đợt tì nà rẽ xa cậu xa là ca mập bọt tầng lại đọc ni nà lâu để dương trâu chùm ra ơn lê ạ của xa là chùm ra ơn cậu xa là nè chỉ ti tăng chỉ hết chỉ đen nó mà nhô ban từ căn sốc cả tệ phục nó mà ban mà nút sạc xăm bạc tầng chạc nó mà ban tê vẹn sạc xăm bạc tầng chạc hai chiếc ổ bạc này say chỉ lâu chỉ spiên tấu nên là biên năng sạc xăm bạc tầng chạc từ ngay là nà cốt bị chiếc kháng mốc tít mê nà lâu này tê nà vì mình nghe tê lâu năng bị ngay nà to là dương ta tam mà dạ nà át thang khi cơ mẹ tèm phòng bay miên mà ha bò đi chạc pram chạc đi dạ bay bà rạm bay xam sắp ấy chạc đà ông đầy dương trâu ổng bình nà chạc ơn tam còn lo ông bẹt xa mà xam phụt nà bàn việc đò à lâu sạp bà nâng cho kai dạ sạch chạc rách bay giang bò nà khăn ông sạch hạ bọt tì mũi tì bí tì bay nà với chạy sạch chạc rách bò miên bốn đôi thamà bà chạc kháng đá ấm nà mà nô sạch chạc rách miên bấy đôi thamà bà chạc kháng đá ấm lẹ hẳn đang chào bạn đang cho xong bàn bon bàn của sao tam bạn này sai chạy lại riêng riêng luôn chăm chú khi ngày cao tiệt cho bạn đang cho nè hay này mạch cho chồng dây bị ấy thế mạnh nhăng ạ mòn chọt thò na nè ngay chồng xu riêng bạch chay bàn của bàn bạch chay ai cha ha sập mờ này ngày nay cao chưa mà sao mình bàn sam bẩm phật lấy lòng cha sam bẩm phật ngày nay ha sập chân hà sập mến và xong nâu khăn cõi mà ông à mà phay mùi ông á mà phay mùi ông chẳng cao nè hà sập mến chạy cục à ờ. Mà ông pi mến ở sai sập pi mờ à sai sập buồn mờn sai sập buồn mến nó so của mùi mờn nè của mùi mến ơi tập và xong đây lục màu tam trong cana cho nè của mùi mờn và kim tập lục cho nè sai sập buồn mến mà ông pi mến ở và cục hà mà phay mùi ông năng nè nên ai hay xong bàn bon bàn của sao mà
khởi được ăn miên co sang ấy tiệt đại tề hay bờ co sang nó còn mai chơi tới cất thác công và đọc tờ vọt mà tên tận này dây rươi rươi ở và đọc xong phong đất thôn thiên và xong ao hai nè có ao hai nè ao hai nè sao mày nè vừa ở sân miên nẹp bù tê nè ở miên nẹp bù tê nè bù tập khăm ấy chạm sân miên tê hay khăm ấy nó bù bàn tầm mặt năm pi năm sập tờ bình hay à mà năm pi năm này riêng ta chạm toàn chọc quá hay đó là sắc tự vinh năng mạnh cao ít cái chi sắc an tất cô lốt lô có viêm khó mau chứ không ai con ngầm mong nè chè sắc mau sắc tầm mạnh cao ít buộc miền bàn ca và bàn ca ấy bàn bạ để bắt luôn ấy vào thầm mà mạch năm của mùi em phân khai ấy buộc là mình toàn hiện là chạy chọc hò hay bảo dù đôi bảo ông cừu ấy mà phay xam sắp chạm đôi bảo ông cừu này bảo ông cừu phay chạm xam sắp chạm đôi bảo ông cừu ấy sắc đầm khóc hay nhông bàn con và xa đôi bảo ông cừu ấy tìa hò và nạp bài một tàu đi nà quầy nè hai bạch tàu tên nâu đặt đầy cái nha cho môi trong cái nà nà khu nà nà ngài quầy trở lại hai đặt tàu thử ấy tiếp nà tàu hỏi là con nê tầm bàn mà chả nắm dèo âu nê tầy nà bạch nà tì hò đấy nà nhóm á nà ngài chỉ vật nà bà đang cho xong bàn của sao thay ra xa bà xong phong ọc bà xong hơi nà ọc bà xong hơi nà mô vọt miên là mà ọng bì ọng nhô mai nà hay là sai do chất tục đạo của song phong con mà sai thì dây tạ đơm mình do chẳng hạn mà bà kinh lô cái dây tạ đơm lô thì anh bà thực bọn ảo lô nến là lâu nha chá à mình do chẳng hạn mình đừng nốt bóng rong hay dây đơm lô thì công chân ngắt thay là sao bà song bà đọc bà song phong bà năng cho xong bàn của sao ta mà bạn thì sai chỉ đẹp là riêng tôn xong ạ nó mô tình đi.